Ntawm ntug pas dej os, pas dej kom snow tag zoo no xwb os. Neeg tuaj txog neeg kev lawv cab lawv aub li os. Yus tuaj yus li thiab. Hnub no tshav ntuj kub thiab hnub no cua tsis tshua no. Hnub no zoo taug kev os. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai. Muab koj txhais ntsaws koj lub phov kev, tsis ntshai. Pas dej, lub no pas dej. Neb pom peb tuaj taug, peb tuaj taug los mus ncig los mus sab pub tid los mus. Pas dej khov aib tag, khov aib tag, neeg pais nuv ntses thiab neeg pais caij xav lais ua si. Cas lawv cov txiv tub no yuav mus nrawm ua luaj li na. Lub na, ntsia tes rau phov kev tias txias txias tes na. Nai neb tsis nqa nklaws ne. Thiab kuv tus me nyuam me ntawd nws lam me xwb, nws muaj zog mus kev os. Nws tseem mus ceev tshaj kuv thiab. Nws lam me xwb nws mus tau tau. Lawv cab aub taug kev cab, ho tas peb tuaj txog pub tod tseem pom ib co sawv Hmoob los tsis yog Hmoob los tseem caij ib co me nyuam yaus tuaj mus taug kev thiab. Ntshe lawv zoo li yus thiab. Lub no lub peb hlis, kuv xav tias lub plaub hlis kiag tias snow tsis los mas ntshe lub fev lem lej no mas ntshe yuav thoob neeg thoob plaws li xwb xyoo no. No kab mob dua me ntsis thiab mas ntshe xyoo no mas ntshe Meskas xes haij. Meskas tus phav pis ntxim ntxim hlub haij.